Ramsung ramleng in The Chin Post zohtawntu thakam petu nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tutan cu podcast zong si lo, thawngpang chim zong si loin hika Thantlang CDF in DS Defense Secretary simi Cung Hlei Thawng nih a van chimmi te kha a biapi ngaingai ti ka ruah caah khan tutan cu mah video te he zohṭinak le reaction peknak, reaction tuahnak kan van ngei lai i mah hihi GTRO Global Thantlang Relief Organization nih fund hawlnak an tuahmi April nikhat April nikhat i Thantlang CDF DS nih a chimmi si. A chimmi chungah a ṭhami tampi a um nain a chimmi kha a sau a tam caah khan a dihlak in van lak ah khan cun caan a rauh lai caah a biapi ka timi zawn te kha ka van lak lai i Mahi GTRO tlangaunak a zoh tawntu hna nih cun DS nih tutan a chim a chimmi hi a ngai cangmi le a hmu cangmi zong tampi kan um lai. Cu a chimmi tampi hna chungah cun a biapimi ka timi zawn te kha tutan cu zohṭinak le ceihkhanṭinak kan van ngai tuah hna lai. Okay. Siah cun kan van ngai hna lai i a biapi kan timi zawn tete ah khan kan van kan van tanter pah te lai mu. Auto tlang he bantuk ka kahdohnak kha cu update ka sin a phan lem lo ai kap lem la lo dah ka ti. An hin tiang cu fek thup te khan kan um ve tik ah hin te ralring tein cu hlan bantuk ah kan kuan dih hei te bantuk dirhmun kha a si lo nak ding ah tu lio dirhmun cu ka uan dih lo nak ding le dirhmun pawl zong kha a si khawh chung ka zun hin ing a kan phi. Cu hlan ah ka chim bal lomi cu hlan ah lanaci kan hmang lo ngai tu cu an ngam cun rak kai hna sisa kan ti i darung lawng si lo lanaci tiang maw a sin men lanat zong kha kan i tat ve timi te kha ralkap zong nih rak thei ko hna seh. A kan kai nawn bak ahcun tahchunhnak ah cu hlan ah kan hman bal lomi sat le kan ti la maw jiming kan ti la maw hi te bantuk maw lanaci maw cho se maw shit se maw kha bantuk zong kha kan hun ve ko timi te kha ti a si khawh chung hika khamnak ding ahcun le ngi lawng in a za lo le na ci zong kha kan dangh ve hna la timi te ka te ka te zong khan kan ready ko timi. A biapi tuk ma kha mu. Ralkap si ṭung hriamnam tlamtling in ngeih ṭung lo he a poi te tak mi si tha zong a chia cun thinlung dihlak in raldoh zong a har. Cucaah cun amah nih DS nih a van chim bantukin mah hlan ah ka langhter bal lomi ka kan chim bal lomi a ti. Atu cu hriamngan hriamngan zong zei bantuk hriamngan ti cu a van langhter lo nain hriamngan zong kan i hun cang. An duh cun rak kai hna sehlaw tiah anmah le anmah an zumhnak kha a van chimmi si i cucu minung hi thinlung nih a ngamh ahcun za ko ti awk lawng ṭha lo cu raldoh timi cu hriamnam in raldoh cu thinlung nih a ngamh ahcun a za ti awk lawng ṭha lo i hriamnam tamtling ten kan ngeih ve kha hau i tutan ah hin DS nih official tein a van chimmi si caah khan mi cu van van tanh chih lo awk ṭha lo i hriamngan an i hunh cangnak kong kha a van langhtermi hi kan lung aa lawm cio lai tiah ka zumh. Asinain mah ah khan hriam hriamnam ah khan an tlamtling dih cang maw? An tlamtling lomi tampi um lai. Hriamnam an chambaumi, zenkuan an chambaumi tampi um rih lai. Mah kha mipi Thantlang peng mipi vialte kan ṭuanvo kan ṭuanvo si timi kha kan thinlung chung i chiah hna usih law hriamngan kan ngei cang kan van i huh cang a timi cung te ah khan lunglawmhnak ka van langhter ta bia si. Maw drone zong ready kan chiah cu hlan kan hmanmi nakin tam deuh phur khomi pawl zong kha bom zong a zatawk kan si an ngam ahcun rak kai hna seh ti ve ka si ko natin kan dirhmun nih a pek le pek lo tu kha naih ve la te kha te kha kan dirhmun si. Ti sia cun DS hal ka van in duhmi cu Thantlang operation paohpaoh ah hin cun naa tel lo nak um rua lo tiah ka ruah nai tel viar. Cun nangmah pumpak bak ral na tu. Cun nai te zong khar na um. Awtu tlang zong na phan. Na um na um dih ko ka poah ah Thantlang khuachung zong ah na um. I kah chung vialte tilim operation chung vialte zong na um. Kuan cawk zong ah nangmah pumpak bak in kuan cawk ai thawh ti thawng kan theih. Zei thil tuah poah hin nangmah siaherhnak bak in a tlamtling lai lo ti na phan tuk ruangah nangmah kuṭain bakin kawl kan van hlan cun nangmah kuṭain bakin zei paoh na tuah dih na kal dih na tawlrel dih ti thawng kan theih le upatnak zong kan in pek kan i lawm taktak. Ralbawi pakhat ani in ka a khawn zong nai khawng cia cang nain kai din la timi lungput nei lo bakin nai khawn bu ah na ke fah bu zong ah heh nai hi nangmah pumpak in na celh lo bu zong ah heh raltuknak ah nai thawh. Kan kan i lawm kan in upat. Kan raltuknak vialte hi hal kan duhmi cu. na hmuit hmuh na kut tongh bak in na hmuh dih viar cang na ton viar cang kan aa kan aa ni chet vialte nai fiang dih cang la te zumhnak ka nei kum li chungah mu kan ral tongnak nai tel lo na um lo te ko si nai tel viar nangmah kut tang lawng te si Thantlang peng si tikah. Okay. Hi zawn ah han a biapi takmi pakhat te ummi cu atu DS nih a van chim dingmi hi DS nih a van chim dingmi hi a lang in a theih menmi le hawi nih a naule nih an chimh sawsawhmi men si lo. Kha van ti biahaltu nih a biahaltu nih van hal bantukin kahdohnak Thantlang Thantlang CDF he ai pehtlaimi kahdohnak paohpaoh ahcun ai tel peng. Hriamnam cawknak, hriamnam zalhnak zongah amah pumpak bakin a tlangtlak, amah pumpak bakin a tawlrel. Cucu upat awk a tlaknak pakhat a si. Kei cu hruaitu, kei cu bawi pei ka si cu. Nanmah nih tuah u, nanmah nih do u, nanmah nih kap u timi lungput ngei lo tein keimah hi hruaitu bawi ka si caah keimah nih hmai ka sat hau, keimah nih ṭuanvo ka lak ngam hau timi lungput a ngeihmi kha upat awk tlak a ngai. Cucaah cun amah tutan a chimmi hi a van chim dingmi hi amah nih ai tel i amah nih a ṭuan i amah nih a tuah i cu a tuah ai tel a ṭuannak chungin a hmuh a tonmi kong a si lai. Cucu a biapi tukmi si caah khan hawi nih a lang in kan hlathlai le kan theih le kan chim ti bantuk men kha si loin anih cu amah bak nih a hmuh i a tonmi kha a si lai caah a biapi tuk timi te kha mipi nih khan kan fian ding ah khan ka duh ngai. Tam deuh cu kan aan i chet vialte na hmuh dih i kan aan i chet pin ah naite ah kan van in ngaih tukmi drone ṭhaṭha tam tak kan van in kuat hna le hlan lio drone nan hmanmi nak a let ruk a let riat ṭhawngmi bak bom zong nan van ser khawh drone ngan zong kha kan van in kuat hna i mah nan van hman lai kha kan van i ngaih tuk nain ruah lo pin operation kha dir ko operation kha dir e ralkap lei nih zeitindah CC kan pale nih an in tawlrel hna le an in tlangtar hna cu kan thei ti lo operation kha ai thleng diam le kan nih kan ruahnak ahcun tukum hi an chuak la lo ti bak kan ruah tukum chuah hlan bak ah Thantlang cu kan lak ko lai le kan lim la le timi Happy New Year ah khan eh Thantlang kan lak kho cang kha timi kum thar laksawng ah nan van kan chuah te rula tiah kan im ngai nain ruah lo pin khan ai thlen tikah zeiti awk tha ka question ka lut than lai. Van a tenh ta ko ning law a phundang ruat hlah u law. Atu biahaltu nih a van halmi kha Van Ceu Mang Hlawn Ceu a van halmi kha ti a van chimmi kha a dik takmi si i Thantlang Thantlang peng mipi Thantlang peng mipi kan thinlung a zawt dihnak kan lung a dongh dihnak hi a biapi bik cu Tilim Operation 4 a fail a fail ruang ah khan a si ti khawh a si. Mah kha operation an thawk hlan zong ah khan tutan cu kir ti lo ding bakin kan tei hlan lo, kan lak hlan lo, ngol lo bakin kan doh lai. Kir ti lo ding kan i thawh ti kha kan pa le ṭuanvo ngeitu hna kha an rak chim lengmang tikah khan tutan hi cu Thantlang operation hi a donghnak si lai ti kha mipi zong nih kan rak ruahmi kha si. Le an van tuah taktak tikah ruah lo piin kan ruah lo ning pin operation kha a van i din i kha ta kha atu tiang kha a daih thainak kha si. Mah te cu mipi Thantlang peng mipi tampi kan lung a donghnak kan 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 thinlung kan moral a donghnak kha than tilim operation 4 a fail ruang a si timi te kha keimah kai fian ning si. Mah caah cun mah vialte kum li leng na ral tuknak na experience in kan aan i chet zong cu mah ruang mah ruang si si timi chim khawh zong cu va kan zuam law atu ah teh zeitluk in thlatim tuahnak nan neih le nan ngamh mu nan ngamh atu ah hin lut usih law kan ti khawh tuk cang lai tiah zumhnak nangmah ralbawi pakhat a nei in zeitluk in dah confident na neih pakhatnak. A pahnihnak ah CC kan pale nih command and control an in hruai peng tik hna ah hin a karlak ah ai luaimi tete a tam tuk ti kha kan van theih cio. Le kha ti ka ti tikah phun dang ruat lo in CC le CNF kan kan pale le nanmah CDF karlak ah ai theihthiam lonak le a kan aa khi i theihsualnak kha um lo ding kha ka duh mu kan mah ti kha ka ruat lo ding asinain kan aa kan aa ni chet kha zeitindah aa ta chet kan thlen la timi te kha hal kan duhmi cu si. Mah vialte hi teh a bana bia nanmah te zong in CDF Thantlang lawng zong in le CDF a dangdang le vei lawng zong in control i tlaih in nan check ngam la maw? Thantlang lak lak khawh kan pale nih nanmah tein tawng ko tuah in ti hna sela nan ngamh maw timi zong kha van in hal ko usih mu tuzaan cu fiang nawn te van in hal ko usih. Mah zong kha te nanmah nih zeitin dah nan ruah? Cun annih cu kan pale he a tam deuh cu Chin huap in raltu mi an si tikah mah Thantlang ca lawng zong hi an busy kho men, tukum chung zong ah timhtuahnak an nei lo kho men. Hi te anmah nih Thantlang tuk ding hi timhtuahnak nei lo sual um sual hna ai kun. Nanmah tein rak in nam chung ko u in tin hna selaw confident nan nei maw ti kha si ko mu. Nanmah te kha tuk ding ah na seih chia la maw? Mah pahnih te kha si selaw. A pathumnak ah a donghnak naitan ah Thantlang peng huap vialte in kan mipi tilim operation for an si khawhnak nilan in an cawl. Mah chungah na hmuh na hmuhmi mipi mipi le mipi ca cungah maw kan aan mipi cungah kan aan i chet le kan ata chet kha pahnih te kha thleidang ding in va kan chim chih la ti ka duh. A tam deuh cu a ṭhatnak lawng te kan chim pek tikah mipi ca zongah kan kan chanbaunak te kha next ral kan tuk tikah kan i kan i chinh dingmi te kan i remh dingmi te um sual si ahcun nangmah na hmuhnak te zong kha va kan chap piak chih law tiah amah pathum te kha ka van in hal. A dik tuk. Ke a ṭhatnak lawng te khi kan pale nih khin an chim tikah khin hriamnam kong ah siseh, a zeidang kongkau siseh, kan ṭha ko, kan ṭha ko, kan kan tluang ko ti bantuk lawng te an chim tikah lan lan chung lan chung an chimmi le a tak i thil a cangmi kha ai pialkanmi a rak si la a rak i lo lomi kha tampi a rak um tawn tikah khan kan chanbaunak kong zeidah si ti kha van halmi si. A ṭha ngai ka ti mah biahalnak te kha van chim lai i van ngai tuah hna usih law. Ka lawm, DS nangmah sinah caan kan pek. Siseh lo ciopi biahalnak zong kha a van tam ngai sin a ṭha zong ṭha ngai natin kan chim ngam lo dingmi zong kha um la tu hi a kan van kan ngai duh zong hi an um pah tikah khin ti. Kha tikah khan atu kan experience kan van chim si ahcun Thantlang operation Thantlang teinak ding ah zei ruangah thla kan kan tei khawh lo hi ti bantuk zeitluk kan chambaunak te timi te tu kha ka van ka van tlaih khawh mi si le hi kan chambaunak ahcun a biapi cem cu timhtuahnak ṭha kan nei lo. Cun a hlan kan tein ti hi Thantlang hi cutin cutin sila cucun kan kah lai hi hi first step a second first first plan second plan te bantuk te kan nei lo kan kuan dih sual ah te hi te bantuk kuan tiang in ti ka cu kanmah te u in khan bak ding si kan duh ning in kuan zin kuan zian kan nei lo hi op than ti operation 4 zong a rauh tuk nak hi thil si ti si ahcun Kanmah nih cun kan kaa lawng meithal kuan kan neih nain a taktak ah meithal kuan kan nei lo. Tahchunhnak ah kuan ting khat hau ding siseh law kan kut cungah kuan ting khat um lo. Thantlang laknak ding ah hin kuan ting khat hau seh law kan kut cungah kan ralkap kut cungah kuan ting khat um lo. Kanmah kan neih takmi cu tahchunhnak ah thong hra thong 20 thong 30 lawng hrawng hna kha a si. Kha tikah sakhan pakhat dotkhat hnu dotkhat ralkap umnak a dotdot kan kal tikah kan kuan dih tikah okay by four bakin tahchunhnak ah tu zan ah kan kahmi kha zing ah ai nolh kho ti lo a zan ah ai nolh kho ti lo okay kuan zen piahternak a si ko CC zong nih kuan ah kan chuah kho ve lo CC kuan ah kan chuah kho ve lo cun khat le khat le cun kuan kan nei ve lo tikah ti CC operation ti sinah tin atu ah khin CDF Thantlang khi akan khi akan chim ngai na ti khin kan re thei bak. Mah vial kha van za rih seh law mu. Ka khuaruahhar ngai. Ka khuaruahhar mi pakhat cu Thantlang operation kha mah hlan operation vialte kha vum ko seh law tu a van chimmi kha Tilim Operation 4 a donghnak bik an rak tuahmi kha a si. Zeiruang lam ah Tilim Operation 4 kha a fail, zeiruang thla kan hlawhtlin lo ti si ahcun pakhatnak van chimmi kha timhtuahnak ṭha tein kan rak ngei lo ti. Zeiruang ah thla aw mah Operation 4 ṭuanvo ngeitu comment a ngeitu operation hruaitu zong an si ah hriamtlai dangdang zong an si ah CDF dangdang zong an si ah zeiruang ah thla cu operation pakhat ah timhtuahnak ṭha tein ngeih lo buin operation kalpi cu operation kalpi cu a phung si maw ṭih a nung tuk lo maw ti kha ka thinlung chung khan van tuk. Hei tuak u law Thantlang amah a tilim operation 4 ah khan mipi ralkap tam ngai te an nunnak a liam cu mu. Mah an liammi vialte kha timtuahnak ṭha tein rak ngeih lo caah a si ti cu a fiang. Zenkuan kan i daih la maw? Ka a van chim cu mu tingkhat va hau sehlaw kan kaa lawng tingkhat kha a hau kan ti kan kut cungah tingkhat kuan tingkhat um lo um la lo ti cu. Ṭha tein timtuahnak rak ngeih lomi si tikah cutiang cu rau u sehlaw zenkuan kan i daih lai maw? Asiloah cu bantuk cu tlamtling hlah sehlaw cukan kan luh hnawh lai i cuka kan luh hnawhmi a tlamtlin lo ahcun cu bantuk lei cun hi plan A plan A hi a tlamtlin lo cun plan B zeithla si lai ti bantuk pawl hna kha kan nei bak lo ti cu kan nei bak lo ti khuaruahhar ngai si. Operation pakhat neih tikah kha bantuk zapi zaran hmanh nih kan tuak khawhmi kan hmuh khawhmi thil kha khate kha bantuk luklak hmanh ah khan ṭha tein timhtuahnak an rak ngeih lo si ah khan cun zeitindah a si khawh hnga ka ti le atu van chim ah khan ka khuaruahhar ko. Mah ca cun ka ruahmi cu ka thinlung chung a ummi cu kha bantuk operation kha uh, ṭha tein timhtuahnak ngeih ko bu in ṭha tein timhtuahnak ngeih ko buin le comment zong comment zong ṭha tein um ko bu ah a fail si ahcun phundang a si hnga. Asinain atu van chim ning ah khan cun ṭha tein timhtuahnak kan ngei lo ti kha ai tel bakmi nih ṭha tein van chim i timhtuahnak kha an ngeih lonak a ruang zong kha a van chim chih tikah kha bantuk operation a hruaitu ralbawi kha kei keimah ka hmuh ning ahcun dantat bak ding si ka ti. Khi a rian in phuah lo hmanh ah a rian phuah lo hmanh ah operation dang dong ah khan comment comment tuahter ti bak lo ding. Ti keimah ka hmuh ning si. Nawl ngeitu cu va si ning law ticun ka tuah hnga. Zei ruang thla mah comment mah operation a fail ruangah mah operation timtuahnak ṭha te rak ngeih lo ruangah minung zeizat nih dah nunnak an pek nunnak an liam. Hi kan hi operation ah hin kuan cu ṭhawng kan kan harh lai timi kha ṭha tein timhtuah ciami ruah khawh ruah ciami cu um phung si i asinain cu hmanh cu tahchun tingkhat kuan tingkhat a hau lai kan ti nain cucu kuan cu kan ka lo in kan ngai tak kan kai lo. Kha bantuk operation kalpi zeitluk in dah ṭih nun ti. Kha bantuk cu hmailei um ti hram hlah sehlaw a ṭha ngai hnga tiah ka ruah. Le kha operation ke cu kha operation kha aho nih dah hruai ti ka thei lo. Amah hi an chim ning ahcun CC CC operation ti si caah CC lei nih comment zong kha pek dawh a sin a um. Le mizei an ma si hmanh ah khin mizei dok seh KIA zong nih comment dih KIA zong va si ko seh AA zong va si ko seh CDF Thantlang CDF Hakha CNA an si zong aho an si hmanh ah kha bantuk timtuahnak ṭha te ngei lo bu in operation a kalpitu commander kha cu suspend bak ding dantat bak ding ci khi cu ka ruahmi si le dan te tat lo cu ka thei a tat zong tat khawh men mi si ko mu a tat tat lo theih lo ca khai chim duh bia keimah pumpak ka hmuh ning kai chim bia si. Cucaah cun operation khi kha ṭha tein timhtuahnak ngeih lo bu operation rak kalpi cu ṭuanvo ngeitu hna an rak chambau ruangah si ko lo maw ti kha a van lang ngai. A poi taktak si. Cun kan theih bantuk in ralkap sakhan cu a dotdot um lai, a phunphun um lai. Hitin kan tuah si a tlamtlin lo, hitin kan tuah lai timi kha first plan, second plan, silo plan A, plan B ṭha tein ngeih phung si. Kha bantuk tiang kan ngei lo ti cu ka khuaruahhar ngaimi si. Mah operation kha a rak fel lo awk hrim a rak ṭha lo. Zei ruang ṭha tein timhtuah rak ngei lo cu te. Ni hei chim ko ahcun phun dang pi ruat lo khin i ruat thiam hna sil ka timi si ti. Khat lei feeling ve la kan mah feeling ve la ke kan hei chim lo tuk ruangah tin si phan tlang kan ba bak i amo zong kan mo chila sik zong kan si ko e kan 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 cohlan bak mi si i kan ma tlamtlin lo zong kha kan cohlan ko e si ma tlamtlin nak i cohlan ding si khi kan cohlan ko kan ma san tai lo si hi ti lo process a fe na zong cu kan ma si le phan tlang i tampi kan tlamtlin lo nak ruang zong a si i ruah zei tu kan thiam lo kha khi kan tlamtling lo kan ti tikah khin te kan zuam tuk ve na tein hi thil a chuah khawh lomi kha tei kan duhmi a chuah khawh lomi khi kan ti duhnak kha si. Kan zuam bak kan nunnak te zong kan pek bak chunzan it lo bak in kan zuam i kan chambaunak cu a biapi cu kuanzen kha timhtuah cia kan nei lo ka tim ka si. Kan hmurka cun cuzat in kuanzen cun cuzat cun hi Thantlang kan tei la kan ti na tein kan kut cungah kan kut cungah kuanzian kha khazat kha um lo. Kha ruang te khan kan operation zong a rau. Cun pakhat te lebang cu hi Ṭih kuanzin cu kan herh lai kan herh lai ti theih ko bu i mah i ngeih lo bu kan herh lai timi zat ngeih lo bu in operation kalpi cu aw a mak ngai. Hei tuak law zenkuan i daih lo tikah cun ti a hmasa deuh van chim cang kho mu. Zan ah an kahmi kha zingka an pehzulh kho ti lo. Zing an pehzulhmi kha chun an pehzulh kho ti lo. Ralkap cu va kah men in thingol tak lengmang ahcun zeitin thla ral cu ai tei khawh reng hnga mu. Hriamnam lo in zenkuan lawng kah khawh a si fawn lo. Tikah mah kha a poi takmi si. Poi tuk. Hi dirhmun ah hei chim ko sih law a luancia si ko natein khi experience ah i lak ka duh ngaimi cu palik sakhan kan kah lio ah khan chaklei in ṭakung zong kan van ting dih cang lio ah khan thlanglei hin palik sakhan hi kan kah i an ka chin tiang kan luh khawh hnawh dih cang. Hika hnaṭhat pangka kan ti min hin hna kan hnawh tuk, hna kan hnawh tuk. Hika zawn te hi a kan kap peng i hna kan hnawh tuk i RPG in dai bak in van kap usih law kan ti tik RPG kan nei ti lo. RPG kha an van ti ko natin puhji hna rak um lo hi bantuk pawl kha si le kha zawn ah khan kha tang te ah hin kan nau le CDF Thantlang le CNN minung pahnih le kanmah kan nau le CDF Thantlang in minung paruk ai hrawng minung pariat hrawng he a chung an lut cang i kan kuanzen zong hi 30 cio lawng um cang le khi zakan ti la meithal cu kan kap ngam ti lo. Kanmah i vennak ah hi bantuk pawl mu cibok pakhat cio lawng kan tang cang hi kuan zong rak kan chan uh ti kha si. Ka khan kha tikah khan kha zawn i a biapitnak tete hi ka zawn hi RPG in ka hau kan timi tete hi ka zawn cu cuka zawn in lana ci ka hoi te bantuk cuka hi ka zawn cu ina ka hi ka zawn cu 79 ka hau kan timi tete zawn tiah kha bantuk nih khan hriamnam nih kan tlinh lo kan ti la cu ti kha zawn hna khan kha zawn ti zong kha an kam bak in van phak i meithal kan van puah cang sin a kan an thling za tuk ve, an ṭih tuk ve. Keimah zong nih he chat tia sniper ka ṭhau ve le ka atu tiang zong ka hna a ṭha tuk lo le ti tiang zong khi um le ka si khawh tawk cun hika zawn an kah nak kha ti zong kha he tiah keimah nih hei kah len ve ko ne kai zuam ngai ve. Comment cu hei pek ko hna le kha ti khan zei thil si ti cun kha ka zawn kha RPG zong kan phih khol ka nih khan tuk an kan thliam dan ka nak lepi bung kan che a hi te long kha si te khan te thap pang kha si te khan kha dirhmun kha bantuk pawl drone bom nih le drone nih le a thlak te khan a cung kha cu a dalh ti lo kan ti la cu te khi bantuk pawl drone zong nih a kan thlak piak ko natin a ngah ti lo natin a phei ka a hau mi um a cung in thlak ding um khi bantuk pawl dirhmun pawl te kha kan dirhmun ah kan rak ruah chih lomi pawl khi si. Kan kah la le kan tei top la ti rak si lo. Ralkap nih hitin sakhan um le abang ka hi si ca hi RPG in ka hau hi cu hei te bantuk pawl hi cu cutin tuah hau hitin kah hau hi cu sniper in kah hau hi hi cu satellite in ṭhing hau hi bantuk pawl vialte khi ṭha te sin cia te khi kan nei lo ka ti la cu ti hi cu lan a cin kan cover la ting kan kai la kha drone kan ti ti kala drone khala chikhat ara le minute 15 hnu lawng ah khi minute 15 kan kah dih hnu lawng ah ara te khin khi bantuk pawl si te khin te tlawmpal te khi timing khi a hmaan deuh lo kan ti la cu te. Zeipaoh hi rian rian dangdang zong zei bantuk kan tuahnak paoh ah hin thil cu kan ruah ning le kan i timh ning khin za thil cu a kal lomi cu a um tawn ko. Asinain tutan Thantlang operation kha a van chim ning si ah khan cun kan ralkap hna caah khan zaangfak bak an rak si tinak a si. A ruang cu timhtuahnak ṭha te a rak um lo tikah an van doh tikah khan an van operation an van i thawk tak tikah khan an vaivuan viar cang ko cu. An vaivuan cang. Zenkuan zong na daih ti lo. Cun a zei lei paoh ah khin an rak vaivuan cang. Mah khakha pakhatnak cu timhtuahnak ṭha tein rak ngeih lo ruang. Tahchunhnak ah timhtuahnak timi ahcun mah le i timhtuahnak lawng kha si lo, zenkuan i zalh lawng kha si loin kan ral hna dirhmun zeidah a si timi zong kha ṭha tein rak hlathlai rak hlathlai i an umnak, an dirhmun, an a khamnak hei ti bantuk kha a si khawh chungin hlathlai le theihhngalh zong kha i timhtuahnak chungah khan ai tel vemi si. Kha bantuk vialte kha rak tuah khawh, rak ti khawh a um lo tikah cun drone in cunglen thlak len zong a ngah ti lo. Meithal kah len zong a ngah ti lo. Ongkua fate mah ongkua cun kutcheh bom an kan cheh i mah khan kan nunnak tampi liam ti cu. Poi ti tak kha. Thantlang operation Tilim operation 4 a fail nak kha a van chim tikah cun a ngaih rak chia ngai. Kan ralkap hna kha lio ka kahdohnak rak talmi kan ralkap hna a chung taktak a rak lutmi kan ralkap hna zeitluk in dah an caah khan ti ṭihnung le thinphan thlarau an si hnga. Kuan kuan tlawmpal te um bu in an sakhan hna vuluh hnawh an umnak pawngkam tiang va phanh kha cakei kaa chung i mah le mah vai peih bantuk. Kuan le an nei ti ṭung lo, duhtawk in kahnak ding le an nei ti fawn ṭung lo. Anmah nih le awngkua in kutcheh bawm van cheh lengmang fawn hna tikah khan an ca khan ṭihnung a rak si tuk. Minung kha tluk i kan nunnak a rak liam i kan ralkap hna an nunnak a rak liammi zong kha an rak mawh lo hrimhrim. Mah kha paw zong kha kanmah zong hika zawn ah kanmah mino kan sinak in tinṭan an kai lo i a kan ti nain te tungtat nak te tu cu khi van chim khi ka duh ngai ve. Keimah zong keimah kutai zong meithal kai tlaih te ka kah tikah te ka nunnak hi ka miphun le ka ram ca ka ti cun ka nau le zong ka zoh chih hna in ka um kho bak ve lo. I kei cu khi a chim lawng khi ka chim ve lo mu te. Keimah pumpak bak ai kah ve te khin kei cu hi hi ka van chim ngam pah ve. Kha te khan hi zawn te khi cu khi kan cunglei zong nih na kan ruah piak ngai ngai hau kan mipi zong nih rak kan ruat u law hi tluk bak kan pe ve tikah hi ral teinak ding cun kuan zen hau ti kan chim lengmang kan au lengmang mi bantuk si atu ah ngahlin tahchunnak ah atu hi Lihninh ti Kawlram pi lihninh a tong le hi lihninh ruangah har kan ton bantuk bawmh an hauh bantuk in ni ah ral kan tu ve le ei kan tuknak ca hin bawmh kan hau bak ve tu ah hin kanmah tein kan kawl bak kan kawl kho bak lo ral kan tuk pa hin kanmah tein khin mu kan kawl kho bak lo duty kan duty kan chiahnak duty kan va chiahnak khin tangka a ting ting um lo cu duty kan va chia ra kan ka nak khin tangka khi kan va hmu bak lo mah kha kan ka khawhnak ding tu khin khi mipi nih khin bawmh hau mi khi kan si kan dirhmun te khi i kan thut hmun in tangka kan hmu bak ve lo natin duty kan chiahnak te khi zakat tila hi duty kan chiah khawhnak ral kan tei khawhnak ding hin kan mipi tu nih khin kan bawmh hau dingmi khi kan si ralkap nih kan kah ve bantukin hi kan kah khawhnak ding kan mipi nih khin rak kan dirpi lo ka duh ngai nihin ni kan dirhmun ah atu le sit khi kan lang ngai kum thum kum li kan kal le tu han atu le sit kan khi ai theihter lo bantuk khin kan um ngai cun khi kan chim lo la le avan kan mipi zong nih khin va kan ruat thiam ta si le te khi va kan ti la ka ka van chim thluahmah la le cun khi kan ral tuk hna krong le krong le mu vawlei lei hna hi khi an hnih thiam ngai a hau ti bantuk mu durung lawng te hna thla khi krong i kuan kan dih ahcun khi a ṭhahnem lo hi ti bantuk pawl te zong khi tampi van um la cun hi kan operation ahcun a biapi cu pheh lo te cu khat lei ah te kan nih CDF pawl khi kan kan pu le ka ti la te kan pu le cu hlan nih ral ralkap training a cawngmi pawl nih khin kanmah khi tinṭan a kai lo hei te bantuk pawl le anih hna cu zei an si lo tiah khin khi zei a kan rel lo tuk na khi a kan rel lomi khi poi ngai hriamtlai bu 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 khat ti hruaitu kan si vi mi hruaitu kan si vi mi te khi a kan respect rak kan respect na si ti kan kan duhnak ka si lo na tein ti khi a kan chawnhbiak dan te khi khi zei kan ti la van i ṭhin deuh ve hna si law kan tha tho ko hnga ve ah cun keimah ṭhawn duh ah mi soi soi i mah ṭhawn i timh khi cu zeitik hmanh ah kan ṭhawng bal la lo. CC zong he a ṭhawn lonak hi si ko. Si de pek an nek tuk cu. Khi. Um, vai ah a poi ngaimi si i mah kong kan chim tikah hin lung zong a nuam lo ngai. Le CDF cu CDF cu hmuhtonnak an ngei lo ti cu a naite a dirmi an si ti cu a dik ko nain khati i a fawinak in CC cu CDF vialte nih hringtu pa le bantukin ruahmi le hmuhmi kha a si. Mah khakha CC leitu nih khan CDF cu CDF pawl zeihmanh cawnnak zong an ngei lo. Raldoh cawnnak zong an ngei lo ti phun in nek le nautat tuk in an zohmi hna, an chawnhbiakmi hna kha cu a dik thlu hrimhrim lo ma kha cu CC lei palh bak si ti khan keimah pumpak ka hmuh ning zong si ve. Zein si hmanh ah cawnnak an ngeih lo, raldoh cawnnak le thiamnak an ngeih rih lo hmanh ah makhakha kan fale an si tiah an thathawhnak dingin raldoh an thiamnak dingin an lung a thawhnak dingin chawnhbiak, pehtlaih, komhthiam, sersiam kha CC i a rian cu si. CC kan ti tik ah CNF CNA zong ai tel mu. Makha si loin atu van chim ning si ah khan cun kannih cu kum saupi kan kal cang cu dothlennak kan tuahnak saupi cang hmuhtonmi tampi kan ngei cang cu teh ti phun i hmuhtonnak nan ngei lo tiin makha CDF pawl zei rel lo le nihsawh kha cu a ṭha lo takmi lungput ruahnak si. Mah ta khan kal rih si ah khan cun a zeite hmanh in CC kha ṭhawn khawhnak ding lam um lo. Poi ngai. Titan ka lo cu kha a kan ti pengmi te khi a poi ngai kanmah mino caah cun. Kanmah tu khi rak kan forh hna seh ah an tinṭan kai lo man hi an tuah khawh hi tinṭan kai chin hna seh ti khi thazaang peknak um lo tu ah khin kanmah tu khi thazaang dernak ding khin bia kan chim peng kan pa le zong nih khin cheukhat cu kan thazaang ṭhawnnak ding khin a kan kalpi pa lo kan pa le pawl nih hin mu ma khi te tu khi mino sinak in mu bu sinak ka chim lo keimah pumpak ka feeling kha ka chim ka chim duhmi si zirong thla CC kan ṭhawn lo kan ṭhawnnak ding ah thazaang petu kan nei lo te thazaang khi thazaang petu kan nei lo ni zong ah si ko kan mipi zong nih duhsah ten kan mah khi CDF pawl tlaihchannak um ti lo nanmah pawl hna timi khi sang le ho thla tha tho ti la hi a thathawhnak ding ah bia zong an ruah lo tu ah kan tlawng maw kan sakhan cio ah kan pa le pawl vunci chan tam ngai na ten kan hmunhma thazaang an rak pe maw kan umnak cio ah kha kha bantuk pawl the kha kan tha dernak te te CC le he pehtlai in local pawl he nan dir hau nan mah nan biapi a kan ti na tein nan biapi a kan ti na tein kan biapitnak khi kan a kan khi a kan hmanter lo ka ti la cu ti. Kan na fian ding a ka duhmi cu hika Thantlang CDF DS nih a van chim tikah hin chim khi a ngai ka ti si cun chim khi a duh lem lomi bia a si. A muihmai le a bia lak ning ka zoh tikah khan mu hi kong hi chim hi a duh lem lo. Asinain chim lo kho loin chim lo chim lo kho loin a thinlung ah khan intuarnak kha ti la cu feeling kha a thinlung chungah khan a um. Kha tikah chim a duh lo na bu in a van chimmi a si ti kha keimah kai fian ning si. Le cucaah cun atu bantuk kha a van chim ning si ah khan cun atu Thantlang amah CC he ai naih bikmi kan ti ko lai. CC ralkap he ai naih bikmi le ai pehtlai bikmi Thantlang CDF an si. CF, CNF, CNA he ai naih bikmi le ai pehtlai bikmi Thantlang CDF a si. Khamhan kha khamhan ah khan Thantlang CDF cungah khati in lungput cawnnak an ngei lo. Cu kha bang i an no tuk rih, an ngakchia tuk ti phun i khati an ruah hna tik an ruah hna si ah khan cun kha bantuk lungput kha CB lei zong an rak celh lomi chungah khan ai tel ve mi si. Kha bantuk lungput kan pale nih an neih peng rih si ah khan cun atu CC khi atu nak hmanh khin thazaang a der chinchin kho men mi dirhmun ah a phan kho ti khi keimah ka hmuh ning si. An lungput an thlen hrim hau. Kum li a kal cang. CDF hna zong hi raldoh zong ah siseh drone hriamnam ser ai zei lei paoh an ṭhangcho ve cang. Kum li a kal ve cang caah khi cohlan awk tlak upatnak zawn ah upat herhnak tampi an um ve cang. Mah kha CC lei an cohlan le an pom ve herh ti khi keimah ka hmuh ning si. Mah khi zong khi a ruahzia tu van i thiam hna si lo ti khat le ah hi kan chimmi hi kan i huatnak si lo kan feeling cio kha si ve le mah kha te kha a biapi ngai tin ka van ruah cun sau nawn te ka van chim le ti zeidah kan chambau bik ti ahcun i lungrual khawhnak dingah thazaang a peknak am lo a soi in kan i soi kan nih cu cu ruangah nangmah ruangah kha ruangah ti kan i puh peng ah kha si loin kanmah tu a cheukhat nih cun kan lungthumh ding khi kan i ṭhum lo upa pipi nih ti hruaitu pi nih kan lungṭhum lo kanmah tu khi khi sual ah kan phawt peng a poi ngai kan hruaitu pi nih anmah lungṭhum lo kanmah tu khi sual ah kan puh peng i khi ti a kan hruai ahcun ho a tla a sinah kan kal duh ti la timi zong khi ti lai lo si kho bak lo mi si si kho bak lo tu van chim ni tak si ba a si kho bak ti lo mi sim kha chu a dai sim hana kan pa le kan pa le pi man amah lung ni ṭhum lo in kanmah tu kha an kan soi an kan sel namah ruangah cu a kan mawh a kan mawhchiat ti cu mu. Ngakchia cu tuak u law fale cu fale cu sik caan ah sik phung, thangṭhat caan ah thangṭhat phung, thangṭhat phung si. Cun an santlaihnak zawn ah hmenthiam zong kha a biapi fawn. Kan fale an si, zeihmanh an thei lo, an hngal lo, zeihmanh an ti khawhmi um lo tiin a sik lawng te kan sik hna, a mawhchiat lawng te kan mawhchiat hna cu kan fale cu a donghnak cu mihrut an chuah ko lai cu ta. mihrut an si kho lai cu santlai lo zeihmanh tuah kho lomi an dirhmun an chuah kho lai. Kha bantuk khan CNF CNA CC nih tu bantukin a tang ah a ummi amah ai bochanmi amah ai bochanmi ai hngatchanmi CDF cheukhat hna cungah kha bantuk lungput a ngeih khawh a ngeih si ah khan cun zeitindah a fale cu an ṭhan khawh reng hnga zeitindah an ṭhancho khawh reng an ṭhawn khawh reng hnga lungrawk bak si. A piat ta pah khin khi ka van chim pah ko na ti khin a kan van phomh hoi te men la he tu zong he na ti khin phomh te ko sa sinan chim tu mi ti a fale nih cun dik mi bia hruai mi nih cun te hruai mi kan si bantukin kan a kan hruai mi nih zei bantuk in thla um cang timi a kan fian bak ve hau. Cucu dik. Mah kha ca te khan CCP a kan hruaitu zong nih hin tlawmpal te cu van kan daw deuh ve seh ti khi kan A hruaimi hruaitu a biapi tuk ma kha khei ka po khei ka Khrihfabu hruainak zong community hruainak zong ah apply tuah khawhmi si. Cu bia te cu a ruang cu hruaimi hruai hruaitu nih cu a hruaimi sining kha theih awk si ti. A dik tuk cu a hruaimi sining Khrih pastor nih a member pawl a dirhmun an dirhmun a theih lo si zeitin a hruai khawh hna lai? Zeitindah Khrihfabu ṭhancho khawh lai? Kha bantukin CC nih CNFCNA in a hruaimi CDF pawl dirhmun theihpiak loin a tlawn zong va tlawn lo, zeidah an lawh ti zong va tlawn lo, an sining zong va zoh lo kha vuanci tampi um nain a kan tlawng bal lo ti kha mu. Zeithlan tuah ne? Zeithlan atu zeithlan tuah ne kan vuanci pawl kha. Cucaah cu an sining kha theih a hau. Kan fale kan fale an sining theih a hau. Zeidah an herh, zeidah an duh, an zaw maw, an dam maw? Mah kan theih ṭung le zeitindah kan hruai khawh hna lai? A dik tuk. Kan DS na van chimmi Duh ngai va kan khel deuh ve seh. Cun Thantlang pi zong hi kanmah te lawng kan kap la ti cun kanmah te lawng kap kho ding cu kan si lo. Ya ti cun CC tangah mi si amah a fa kan si. Fapa nih cun a hauh cu ka hauh lai i khi a ṭha rem ti ning khan kha ka fa ting kan ṭuan la ti cun kan si la timi khi a kan kalpi ding khi si ko ti khi ka ruah mi ka si le ti. A ruah zia tu van ka thiam law me kun hna kha van tling dek maw khi atu nai ka van chimmi vialte zong khi ti kan dirhmun in kei cu keimah pumpak kai ka ve ti khin ti ka feel ngai ka nau le an thi hna i khi an khon mi te pawl ka hmuh tikah ti ram a thok i Lungler sakhan ting siseh palik sakhan ting siseh a dot dot tein kai ka peng ve tikah khan ti Hakha Thantlang kar Awtu tlang hi tam tuk zong khi keimah pumpak zong meithal ka hmeh caan khi um tikah cun khual hliam te zong ka ton tikah khan ti ka feel ngai ve tin tang kai le kai lo ti bantuk kha biapi lo tu chan ah kan mino hna chin kan hman khawh hna la timi hauthla hauthla ti dirhmun tete khi ti i zoh thiam hna si lo hmai le ka hlang si lo kan dolhonnak zong a ṭhawng hnga ti te khi ka van uar ngai makhate ka se la ka chimpal mi um si la khi i theihthiam ding ka van ti cang kha buaibainak si loin bu bu i hnursuannak um bak lo khin i hruainak siseh hi kan dothlen a kal ning siseh ka tete kha keimah view si ka hmuh mi si makhate kha van chim dum se la tlam tin tlin lo tu kha man ka chim than te lo tampi kai lawm. Tutan hi a van chimmi kha van ngaih lai i Lungler sakhan lak lio tein kahdohnak ai tel pengmi Thantlang CDF DS Cung Hlei Thawng nih amah nih a ton bakmi le a hmuh bakmi kong van chim. A chimmi vialte kha ka nolh ti lai lo. A chimmi vialte kha zahza ka lung a tling i ka cohlan. Cun amah zong mifel, midik, nau le cungah a hruaimi hna cungah zawnruahnak, dawtnak thinlung taktak a ngeimi si. Upatnak nganpi ka pek fawn. A chimmi chung khan a biapi bikmi cu operation tuah tikah ṭha tein timhtuahnak ngeih lo a poizia a langhter. Pahnihnak ah hruaitu nih hruaimi hna hruaitu nih hruaimi hna zeitindah a hruai, zeitindah a biakchawnh hna. Hruaimi hruaitu nih hruaimi hna cungah nautatnak, zawnruahnak, nautatnak, zeirel lonak thinlung ngeih bu in i pehtlaihnak a ṭha kho lo, ṭhanchonak um kho lo timi kha fiang tein a langhter. Tutan cu Thantlang ah CDF DS nih biadik biahmaan a van chim tiah ka ruah i hi nih hin hmailei kan kal kan kar hlannak ah tampi fim kan chim sehlaw lam ṭha lam dik kan zawh chinnak ding caah bawmtu si hram seh timi te kha a donghnak ah khan van chim ta ka duhmi si. Nan dihlak zohtu ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Video dang ah kan tong ṭhan te hna lai. Tutan kan video reaction cu mah vial khan van za rih seh.